Buangh mbuo mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih naaiv siepv lingh. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih ndau wuov siepv lingh oc. Naaiv se ih hnoi lungh duih mbiungc nyei. Naaiv mbuo liemh nzoih mienh muoz, yie maaih norm, dongh hnangv mbuo mienh muoz heuc yie ziux daaih bun mbuo mangc wuov oc. Ih hnoi yie ziux diqv dien, yie zorqv jienv ziangh hoc ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc yie mbuo ih hnoi yie mbuo siepv lingh oc. Ih hnoi zungv lungh duih mbiungc nyei. Yie mbuo naaiv ih hnoi lungh duih mbiungc haic oc. Naaiv, zorqv jienv ziangh hoc ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Ih hnoi naaiv, mienh muoz doic daaih tengx siepv lingh camv nyei. Naaiv ziux diqv dien yie mbuo daaih siepv lingh bun mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo mangc. Mangc gaax yie mbuo naaiv siepv lingh se fungc nor deix. Gan zengv ndau wuov dongh hnangv mbuo mienh muoz heuc wuov oc, yie ih hnoi oc. Oc, naaiv yie mbuo yiem naaiv cin horh oc. Oc, yiem cin horh. Oc, ih hnoi yie mbuo maaih 40 lengh dauh, 40 lengh dauh mienh muoz. Naaiv, mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mangc oc. Oc, yietc kaaix naaiv mbuo mienh muoz-doic hnangv oc, mbuo Iu-Mienh oc. Yietc kaaix zungv yietc baeqv buonc baeqv mbuo Iu-Mienh hnangv, yiem mbuo naaiv cin horh deic-bung. Gan zengv mbuo mienh muoz nyei hnyouv oc, nyei hnoi meih mbuo heuc yie ziux bun meih mbuo mangc, ih hnoi naaiv ziangh hoc yie zorqv diqv dien ziangh hoc daaih ziux bun mbuo mienh muoz mangc yie mbuo naaiv zoux gong siepv lingh se fungc deix nor. Oc. Thank you. Mbuo mienh muoz mbuo mangc ih hnoi naaiv, ih ndorm baeng yaang wuov norm ziangh hoc wuov yie maiv duqv kungx ziux, yie maiv duqv kungx ziux bun mbuo mienh muoz mangc. Naaiv hitv zingh dorng duih mbiungc zeiv. Yie gorngv deix, yie gorngv Ang^gitv waac daaih beiv duqv horc nziex maiv zien beiv mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz. O, Iu-Mienh in American. Em Iu-Mienh, Việt Nam. Naaiv oc mbuo mienh muoz, ih hnoi lungh duih mbiungc yie mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz bueix zengv youh ndie bun mbuo mienh muoz mangc dien yie oc. Oh, thank you, thank you. Thank you so much. Now, rain. Naaiv lorqc, yie mbuo naaiv ciepv lingh se hnangv nor deix oc. Hnangv deix mbaaix zengv ciepv zengv yietc diuh diuh ciepv zengv yietc horngh mingh. Ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc liuz se dorh ih hnoi lungh duih mbiungc. Mv daaih naaiv yie mbuo nyei fun sieqv. Aengx dauh dauh yie mbuo nyei nyaam, dauh dauh yie nyei muoc. Naaiv bun mbuo kaaix liemh nzaaih mbuo mienh muoz mbuo mangc deix. Naaiv orqc. Qiex ndau. Yie zorqv zengv biaa buon ziepc buon daaih ziux bun mbuo mienh muoz mangc hnangv oc. Mangc liuz nor yie aengx zoux aqv. A'cangv yie gorngv อังกฤษ waac daaih zeiz mv zeiz? Oh, hi, hi, hi. Oh, thank you. I don't speak English. Se haih gorngv tiếng Anh à? Haih gorngv tiếng Anh à? Aa? Yie kungx haih gorngv i joux hnangv. Yes, it's right. Ninh mbuo yietc kaaix ndau wuov, yietc kaaix ndau Iu-Mienh yiem haav ndau wuov Meigaa hnangv oc. Sorry, I don't know speak English. Now, orange. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi yie mbuo ciepv lingh hnoi deix yie ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv yie mbuo naaiv, yie mbuo ciepv lingh. You speak Iu-Mienh very good. O, laengz zingh camv oc. Yie gorngv Iu-Mienh waac zungv gorngv duqv nyei. Gorngv mv haih gorngv mbuoqc huaav อังกฤษ waac. I understand. Thank you. Mv dauh naaiv yie mbuo nyei wuov, yie mbuo domh nauz. Naaiv mv dauh se yie mbuo domh nauz. Aengx ndau dauh yie mbuo nyei gorqv-dorn. Mv dauh naaiv yie mbuo gorqv-dorn yietc kaaix dongh wuov, nor deix ciepv zengv, ciepv naaiv yietc buonc. Naaiv, ih hnoi lungh duih mbiungc daaih yie maiv ziux camv. Yie ziux mv deix ndau wuov ziepc buon zong bun mbuo yietc kaaix liemh nzaaih mienh muoz mangc hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo ciepv lingh se fungc deix nor oc. Baeng zeiv horngh yietc horngh nyei mingh. Bueix gong hnoi deix bueix gong camv daaih deix mbuo aengx daaih mienh muoz ciepv nor mbuo aengx mingh tengx mbuo ciepv. Oc, laengz zingh mienh muoz camv haaix dauh buatc norm video yie zoux daaih nongc duqv zuqc mbuo bun yie yietc norm buoz-ndoqv nyei zatv zeiv bun yie yietc like oc. Aengx tengx yie ndau wuov, ndau ga'ndiev gorqv nor maaih norm nzangc siqv nor wuov, haaix dauh mienh muoz maiv gaengh ndau wuov zatv norm nzangc siqv, maiv gaengh subscribe nor mbuo tengx yie subscribe zengv. Daaih yie maaih haaix norm video yie ziux duqv dongh yie mbuo mv buoqv naaiv zoux gong zoux nyanc zoux hopv haaix, ziux duqv yie mbuo nyei wuonh huaax nyei gauv fai haaix nyungc ndie yaauc yie ziux daaih bun mbuo haiz liemh nzaih mienh muoz mbuo hiuv duqv. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh like nor bun yie yietc like. Zeiz nyei, yie mbuo cietv mbiauh oc. Đăng ký. Yie mbuo cietv mbiauh haaix dauh maiv gaengh like nor bun yie hnoi deix tengx zatv norm buoz-ndoqv nyei bun yie yietc like. Aengx zatv ndau nor, ndau maaih norm nzangc siqv wuov, yiem ndau ga'ndiev nor video ga'ndiev wuov. Maiv gaengh zatv nor bun yie zatv zeiv subscribe zengv hoc daaih yie maaih video yie ziux dongh mv buoqv naaiv. Mbuo ciepv lingh deix yie mbuo ndau wuov gatv mbiauh hlaaix yie mbuo ziux daaih nor mbuo kaaix mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Daaih maaih norm nzangc siqv yiem ndau wuov, mbuo yietc kaaix liemh nzaih tengx zatv zengv. Laengz zingh mbuo mienh muoz oc. Hitv zungv duih mbiungc hlo yie bungx daic aqv. Laengz zingh camv.